498, ko e mita 22. Ko e fuʻu misiteli naʻe fai ʻi ʻĪteni, ngoue ko Palataisi kia ʻĀtama mo ʻIvi. Ko e 498, ko e mita 22. Hiva, ʻOku hotau ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli naʻe fai ʻi ʻĪteni, ngoue ko Palataisi kia ʻĀtama mo ʻIvi. Fai ia ʻe he Tamai ke ʻiloʻi ʻe māmani anga ʻo e nofo mai ʻo feʻofoʻofani. Ko e nofo ko eni heʻikai veteki, fetauhiʻaki mahaki mo e moʻui. Pea mou feʻofaʻaki nofo he ʻEiki, maʻu e tāpuaki mo e ʻamanaki lelei. Mālō e hiva. Tau mou ke langilangiʻia ʻa ʻEne ʻAfio. Hangē ko ia naʻe fai ʻuluaki kei taimi pea pehē pē ke taʻengata pea taʻengata. Ke angi pehē homau laumālie, homau ʻatamai, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Pea ʻe fai ʻo aʻu ki hoto ngataʻanga ka heʻikai ha kākākunga mo e hāʻeleʻanga. ʻOtua. Ke ʻiate koe ʻemau fakafetaʻi, ʻiate koe ʻemau fakamālō. Pea tuku ke ʻofa homau loto ʻi he moʻoni ʻo e fakatomala mo e tali mo e tui ki he ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi kuo vaheʻi mai e foʻi Sāpate ko eni. Ko e Sāpate ʻuluaki, pea kau ai e Sāpate ʻuluaki ʻo e mali ko eni. Fakafetaʻi, fakamālō atu, kae pehē mai ngaahi tuʻutuʻuni maheni. ʻI he ngaahi Sāpate ʻuluaki, ko e fai e malanga, pea mau lea ʻi he anga ʻo ʻemau tauhi vā mo e ʻAfiona. ʻE ʻikai hoko tatau maʻu ai pē. Mālō siasi, fakakoloa ʻi he pongipongi ni. Ko e fāmili foʻou ko eni ʻe ua. ʻA e kau fakataha ʻa e fāmili ʻo e Siale, pea pehē ki he fāmili ko Hepisipa. ʻA e tukutukuange mai ke fakahoko ʻa e tuʻutuʻuni aofangatuku ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni. Mālō atu e lelei mo e koloa kotoa pē. Teu, ko e tuʻutuʻuni māʻoniʻoni ʻe lave ai e siasi. ʻE fakalaumālie pē Sēpeti, kae ʻumaʻā hono fale, mālō pē kātoa, pea ko e lakanga, laumālie pē tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Mālō pē Pule Feohiʻanga, mālō pē siʻi kau vāhenga. ʻOfa ʻa e ʻEiki, mālō pē ʻa e kau faifekau konifelenisi. Mālō ai ʻa e Potungāue Feohiʻanga, siʻi kau sētuata mo toʻo lakanga, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō pē kau fineʻeiki ʻo e lotu, ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻaloʻalo te fua ʻenau moʻui. Mālō ʻaupito, mālō pē kinautolu hono kotoa. ʻOku sio ki he siʻi toka vaivai ko eni, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fanga, kae ʻumaʻā ʻEta. Ko ʻemau ʻi he Saione ʻo e ʻAfiona ke fai pē ʻo lauikuonga. Pea maʻu ai ʻemau fiefia neongo ʻoku ʻikai haʻamau koloa. Fakafetaʻi mo fakamālō atu, mālō e kau fineʻeiki hoa e kau faifekau. Kau faifekau e ngaahi kolo, kae ʻumaʻā e kau sētuata. Kae ʻumaʻā e kau ako nofo, ko e kau malanga, kau leʻo molumalu Saione. Kau mītia sola e vula mo ʻemau fānau. Fatu nai ʻe hai, heʻikai lava ʻo fekite ngata kamataʻanga mo e ngataʻanga. He moana ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e vilingia e moʻunga ko e fakafotulā pē. Tuku ke angiangi matangi mālie, laumālie, pea lolopoto e tangata. Mālō ʻa e fonua. Kae ʻumaʻā e faʻahitaʻu ngāue. Mālō ʻaupito, mālō kinautolu ʻoku nau ʻi he mohe ngāue mamahi. Kinautolu ʻoku nau kei ʻaʻeva he mālie ʻo māmani. Mālō ʻaupito, mālō e ʻofa ʻa e fonua kaungāʻapi. ʻI he Saute, kae ʻumaʻā Uelingatoni. Mālō e puleʻanga, ʻoku mau ʻi ha puleʻanga ʻoku toka e melino mo e fiefia. Fakafetaʻi mo fakamālō atu. Ko e koloa ʻemau maʻu siʻomau fonua tupuʻa. ʻOku kei lako e fiolelei homau hau Kingi Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nana Tupoutoʻa. Tama Pilinisi Kalauni kae ʻumaʻā e houʻeiki Fale ʻAlo. Fale ʻo homau hau. Ke malama ai pē ʻa e foʻi maama tangiloa mei he kamataʻanga. Ki ʻOtua mo Tonga ko ia pē ʻa e tofiʻa, mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē houʻeiki Fale ʻAlo, houʻeiki nōpele, pehē ki he tama palēmia, houʻeiki minisitā ngāue ʻa e puleʻanga. Mālō siʻi kau taki lotu, mālō ʻoku laumālie pē tangataʻeiki palesiteni. Tuʻi Pulotu Lofitu kātoanga hangē mo e tuʻutuʻuni. Mālō pē hono fale, talēkita pule, sekelitali lahi, kae ʻumaʻā e pule ʻo Tonga ʻEiki. Kau pule ngaahi vahefonua. Sāpate, mau tapu maʻa e ʻAfiona. Mau kei lave he tāpuaki pea mo e palōmesi ʻiate kimoutolu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOua naʻa kavevalea ke mau māvae ʻi haʻamau poto fakaetangata, pe ko ha mafai fakaemāmani, he tauhi ʻo e siasi. Ka molemole, ʻafeitaulalo ʻa hoʻo ʻAfio, ngāue siʻi mo vaivai ʻo e ʻaho ni. Tau ngāue pē ʻi Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke lau ʻa e ʻuluaki lēsoni, tohi ʻuluaki puka ʻa Mōsese, ko Sēnesi. Ko e 2 ʻo e vahe, te u lau mei he 18 ʻo e veesi ki hono 24. Ko e 2 ʻo e vahe, Sēnesi vahe 2, 18 ki hono 24, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Pea naʻe folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua, ʻOku ʻikai lelei ke tokotaha pē ʻa e tangata. Te u ngaohi kiate ia ha tokoni ʻoku taau mo ia. Pea naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua mei he kelekele ʻa e fanga manu kotoa pē ʻo e fonua, manu kotoa pē ʻo e ʻatā, pea ne ʻomi kia ʻĀtama ke vakai, ko e hā te ne ui ʻaki kinautolu. Pea ʻilonga ʻa e hingoa naʻe ʻai ʻe ʻĀtama ki he meʻa moʻui kotoa pē, ko hono hingoa ia. Pea naʻe fakahingoa ʻe ʻĀtama ʻa e fanga manu lalahi kotoa pē, mo e fanga manu puna he ʻatā, mo e fanga manu kotoa pē ʻo e vao. Ka naʻe ʻikai ʻilo kia ʻĀtama ha tokoni ʻoku taau mo ia. Pea naʻe tuku ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻa e mohe maʻu kia ʻĀtama. Pea naʻa ne mohe. Pea ne toʻo hono hui vakavaka ʻe taha. Pea ne toe fakamaʻopoʻopo ia ʻa hono kakano. Pea ko e hui vakavaka ʻa ia naʻe toʻo ʻe Sihova ko e ʻOtua mei he tangata, naʻa ne ngaohi mei ai ʻa e fefine. Ne ʻomi ia ki he tangata, naʻe pehē ʻe ʻĀtama, Ko e hui eni hoku ngaahi hui, ko e kakano eni hoku kakano, ʻe ui koe ko e fefine, koeʻuhi naʻe toʻo ia mei he tangata. Ko e ngataʻanga ʻetau lēsoni. 19:5 ki hono 9, ʻa ia ʻoku pehē he folofola. Naʻe haʻu ʻa e leʻo mei he nofoʻa fakaʻeiʻeiki naʻe pehē, Fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, kimoutolu kotoa pē ko ʻene kau tamaioʻeiki, mo kimoutolu ʻoku manavahē kiate ia ʻa e siʻi mo e lalahi. Pea naʻe ongoʻi ʻo hangē ko e leʻo ha fuʻu kakai, hangē ko e ʻuʻulu ʻa e ngaahi vai, naʻe hangē ko e ʻuʻulu ʻo e ngaahi mana mālohi, ʻoku nau pehē, Haleluia! He ʻoku pule ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua Māfimafi. Tau fiefia mo nekeneka. Fakamālō kiate ia, he kuo hokosia e taʻane ʻa e Lami. Pea ko ʻene taʻahine kuo ne teuteuʻi ia. Pea naʻe tuku kiate ia ke ne kofu ʻaki ʻa e tupenu mahuʻinga ʻoku maʻa mo hinehina. He ko e tupenu mahuʻinga, ko e māʻoniʻoni ia ʻa e kakai māʻoniʻoni. ʻOku pehē mai kiate au, tohi. Monūʻia kinautolu ʻoku ui ki he kātoanga ʻo e Taʻane-ʻAlamī. Pea ne pehē mai, ko e ngaahi lea moʻoni eni mei he ʻOtua. Ko e mita 76. 499, 499. Hiva ʻo fakafetaʻi he fuʻu ngāue lahi naʻe fai ʻe he Tamai ki hotau ʻuluakí. Kaʻu pea vakai ʻafio kuo lelei, ne fai ʻa e feohi ni he ngoue ʻo ʻĪteni. Ko e 499, mita 76. Hiva ʻo fakafetaʻi he fuʻu ngāue lahi ʻa e Tamai hotau ʻuluakí, kaʻu pea vakai ʻafio kuo lelei, ne fai e feohi ni he ngoue ʻo ʻĪteni. Naʻe fakahoko ʻe Mōsese e fono, anga ʻo ʻene nofo fai ʻaki e loto, fakapotopoto he ʻikai toe toʻo, fai pē ʻo hoko mo e ʻaho mālō. Pea ke mou ʻamanaki ki he taʻane ʻe fai ʻa e ʻEiki ko e Lami pea mo hono siasi. Pea ʻoku ne tufaki mai e tāpuaki ke maʻu ʻe he kakai kuo teuteu ki ai. Taki veesi ke fai ʻaki e fakamaauʻanga. Ko e fakamaauʻanga ko ē. ʻOku ʻi ai ʻa Maʻake, ko e 10 ʻo e vahe, pea ko e 6 ki he 8 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē, talu mei he kamataʻanga he fakatupu naʻe ngaohi ʻakinaua ʻe he ʻOtua ko e tangata mo e fefine. Pea ko e meʻa ko ia ʻe tukuange ai ʻe he tangata ʻa ʻene tamai mo e faʻē, kae pīkitai ki hono ʻunoho. ʻE hoko kinaua ko e kakano pē taha. Ko ia ʻoku ʻikai ai ke na kei ua. Ka ko e kakano pē. Ko e veesi mahino pē ia ʻi he taimi ʻoku fakamahuʻingaʻi ai e ngaahi kātoanga mali mo hona ʻuluaki Sāpate. Ka teʻeki ai ke fai ha kiʻi foufou, ko e muʻa mātuʻaki ongoʻi ʻaupito ʻa e fakatūʻuta ki he ʻuluaki Sāpate. ʻO e māhina 10 ʻo e taʻu ni, pea fakataha ai mo ia ʻo ʻomai fiefia. ʻOku toe fakalahi mai e siasi, ʻoku haʻu ai mo e kakai ʻo e ngaahi siasi ko ē naʻe kei ʻi ai ʻi he ʻEfesō. Pea mo e ngaahi siasi kehekehe pē he ongo kāinga. Ko e mahuʻinga meʻa ko eni tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke hoko ia mo. Ko ia ʻoku ou tala mo kapuʻi au ʻi hoku ngataʻanga. Tulou atu ki he Sēpeti, kae ʻumaʻā e ʻavaka e siasi kātoa. Pea pehē ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Pea pehē ki he pule feohiʻanga. Ko e maheni ko ē he taimi ni ʻoku mahino ʻoku nau sio mai he laivi. ʻE toki meʻa fakafiefia ia ʻa e ʻalu pē ʻo mahino. Ko e meʻangāue, ka ʻikai kau e ʻEiki, ʻoku hoko ko e fuʻu fakaʻaliʻali maumau taimi. Ko ia ke fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa e kakapa holi ʻa e masiva, ke fakatautau ʻaki ʻa e taumuʻa kaveinga ʻo hangē ko hoʻomo mai. Pea ʻoku meʻa ai mo e kau faingataʻaʻia ʻi falemahaki. But pehē ki he kau fineʻeiki, kau setuata mo e siasi, mo e fakatapu makehe, pea mo Siale, pea mo Kepisipa. Pehē ki hoʻomo mātuʻa, ʻe te u kiʻi talanoa pē hono fakamahuʻingaʻi e foʻi veesi. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamāʻopoʻopo e ʻū fakapikiki naʻe fai ange. Ko e foʻi ʻeke pē. Sai e vete ʻo e mali ʻi he taimi ʻo Sīsū. Ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu, hā e lau ʻa e Tohi Tapu. Ko ia ko ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua he kamataʻanga ki he fefine mo e tangata. Ko e ongo foʻi lea ia ʻe ua ʻoku tonu ke, ʻoku mahino ngataʻa ʻaupito. Ko hai ʻa ʻĀtama, ko hai ʻa tangata, ko hai ʻa fefine, ko hai ʻa ʻIvi. Ko e tangutu hifo, kole ki he ʻEiki, ʻai mai ke mahino ko fē ʻa ʻIvi, ko fē fefine, ko fē ʻĀtama, ko fē ʻĀtama, ko fē tangata. Pekia atu. Talaange ʻe Sīsū, ko e ʻuluaki tuʻutuʻuni, pe ko e tuʻutuʻuni kamataʻanga. Ko e meʻa eni ʻe hanga ai ʻe tukuange ai, tukuange, tukuange ko e lea fakatuʻutāmaki. ʻOku kiʻi holoki, ʻoku tukuange, tukunoaʻi, taʻetokaʻi, ʻoku tukuange, tukutuku māmālie. Tukuange, ʻai ke pau meʻa fakaʻofoʻofa. Pea u toko mai ʻeku lea ko ia ʻai ke tukuange. Fakaʻosi atu e ngaahi mali ni. ʻOua te ke hū he matapā lahi he kuo ofi tangataʻeiki, ka ka matapā sioʻata. Ko e tukuange ia. Pea pehē pē ʻEiki. Sai. ʻAlu pē sio pē ki heʻene toto. Ko ʻene afi. ʻAve ki he kamataʻanga. Koeʻuhi ko ʻene tangata, pea mo e fefine, ʻe tukuange ai ʻa e tamai mo e faʻē, kae pīkitai ko e hoa, ko e uaifi, ko e ʻunoho, ko e hā fua e ʻū lea, ʻikai tatau pē ia. Pea ko ʻene pīkitai ki ai, ko ia kuo fakatahaʻi ʻe he ʻOtua ʻoua toe movete. Pehē ʻe Sīsū, ka ke ka kiʻi fakakaukau ki ha taʻahine talavou kuo ʻosi mali, kuo tuha mo koe, mala mo taʻengata. Ko e tapu ʻa e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni ʻene fakafāmili, he ko ia ʻoku paopaotolo ki ai, mei he kuonga ʻa e taha pē ʻa ʻĀtama, ʻi he tapu. ʻOku ʻikai ke na kei ua, ka ʻoku na taha. Te tau lea ki he mali ʻa ʻĀtama. Pe ko e taʻane ʻa ʻĀtama. Sai e taʻane he ko e ua tangata ai. Ua. Tau lea ki he taʻane ʻa e Lame. Tau lea ki he taʻane ʻa e Lame. Ko e haʻu ia ki he application nowadays. How we have done it yesterday. Is it bonding to the Bible? Meʻa pē, meʻa pē. Maumau ke ʻe au. ʻOku lolotonga palaleli tatau ki he Tohi Tapu, pe ʻoku ʻi ai haʻane ngāueʻaki. Ko e meʻa ē ʻoku maʻu ai e folofola ʻa e ʻOtua. ʻUluaki tapu sio kia ʻĀtama ʻikai ke lōloa. ʻIkai ke lōloa, ko e toʻo pē meʻa ʻoku ou mahuʻinga ʻoku ʻomai. Ko e mali ʻa e ʻuluaki mo e ua, mo tau kei folofola. Ko e ʻuluaki, Sēnesi, ʻoku talanoa fakaholo ia ki he ngāue ʻo māmani. ʻAho ʻuluaki, ʻaho ua, ʻaho tolu, ʻaho fā, ʻaho nima, ʻaho ono ki hono ʻaho fitu. Ko e haʻu ki he vahe ko ē hono ua, ʻa ena tau lēsoni ai. ʻOku toe kiʻi, ʻai pē kiʻi tohi hohoko, pe ko e fakaholo ʻo e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua, fakamāʻopoʻopo. Kae tefito ia, ʻoku ne hanga ʻo teuʻi ʻa ʻĀtama. Hanga ʻe ia ʻo ngaohi ʻa ʻĀtama. Ko e vahe ʻuluaki hū. Tau ngaohi tangata ʻi hotau tatau mo e anga. Pea ke nau puleʻi ʻa e meʻa totolo kotoa pē, ʻa e fanga manupuna kotoa pē, ʻa e meʻa he tahi. Mo e tauhi. Tauhi. ʻOku ʻi ai e kalasi ʻoku kai mana, ē? Ko e mali pē, pea toki kai mana ai pē ia. ʻO tauhi fēfē? Ko e meʻa fakaʻotua ia. ʻOku tangane ia ʻi hoʻomo ongo ʻeiki. Ko e fatongia ko ē ko e ngāue. ʻI ai e faʻahinga ni ʻoku mali ki he kau tama, sai nau tā meʻa. Ka ko e mali atu ia ko e kau kītā ka ko e ʻalu ki ʻuta ko e kau. Ko e siʻi putuputu ē ʻa e meʻa naʻe kai pē ʻe fanongo mo e meʻa. Sio ko e meʻa ia ē. Ko e ʻuhinga ke tau sio ki he māmani, ka ne kiʻi mālōlō e ʻEiki ko helaʻia hono tauhi e foʻi māmani, ē. Mahalo kuo fuoloa haʻatau sio ki ha feituʻu. ʻE pehē ʻe tokolahi, ka e hā e ʻū peau kula? Ka e hā e ʻū lōmaki? Ka e hā e ʻū fetāmateʻaki? Ka e fēfē fekaia? ʻIkai haʻanautolu break. Ko e ʻuhinga e fau e māmani, ke tau fetaulaki maʻu pē mo e ʻOtua. Ko e toki ʻai ʻa e fē, he sio ki hono poto, naʻe fēfē ʻa ʻAtama. Ka ko e fakatokanga ia, e meʻa lata. ʻE hoa ʻo te tau meʻa, ka mou ki seni, ke sio ki he kāinga, mulu e hoa, mono te ki meʻa, mono te ki meʻa. Ka ʻe ʻikai lava ha taha ʻo kaihaʻasi mei he ʻofa ʻoku fai ʻe Kalaisi. Ko ʻAtama. Pea tatau kia ʻAtama. ʻOku pehē pē ʻa e vaitafe, ʻoku pehē ʻa e koloa kehekehe. Meʻakai, kai faʻiteliha, kai ʻa e meʻakai ko ē, ko e ʻakau ʻo e moʻui. Ko hoʻo puke tuletule, ʻa e ʻakau ʻo e kai, kai. Ko e meʻa ko ē, ʻoku teʻeki ala ki ai. ʻOku teʻeki ala ki ai e fakatuʻutāmaki. Patu ia ʻAtama. Ke hela ʻAtama he tau. Sio pē, tamu e ki, tamu pē, ʻoi au. ʻOku tonu ke ʻi ai ha taha ʻoku taau ke tokoni he motuʻa. ʻOku tonu ke ʻi ai ha kaungā nofo. ʻOku tonu ke ʻi ai ha kaungā fetokoniʻaki. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo faʻu e fanga manu. Faʻu e fanga manu, manupuna, manu kala. ʻAtama, ko ena sio ki ai pē. Ka hingoa pē ʻelefani, ko e hoosi, ko e kosi. Ko e laʻi. Pau pē leva. Ka ko ʻAtama, ko e tokotaha naʻe ʻuluaki lea. Ko e hingoa. He ko e meʻa ke ui ʻaki. Ko ia ʻe ui ʻaki kinautolu. Pea naʻe ʻi ai hono faʻahinga mafai, ʻo ne sio ki he ʻulungaanga, pea taʻotaʻo atu hono hingoa ke na ʻalu ai. Ko e meʻa mālie, ka pehē. Naʻa ne ʻilo e ngata. Ko e tala ne ngata. Pea. No way. Pea tala leva. ʻIo, te u ngaohi ha tokoni kia koe ʻo tā. Pea mohe. Tau tala pē he mali ʻo e tamasiʻi. ʻA e ʻuluaki tangata. Mohe tamasiʻi. Pea ala mai ʻo ʻoatu tokoni. ʻOku pehē he ngaahi fakalea. One of the ribs bare the heart of Adam, the side. ʻE toe kiʻi fakaheka ai. Ka ʻoku maʻu e foʻi lea ko ia, ʻa e tofaʻaki ʻo ʻAtama, lea tatau, ngāueʻaki he puha tuakava, ʻa e tuiʻi, ʻa e ʻakau haʻamo, ʻi he ongo foʻi ring ʻi tafaʻaki, side. Foʻi lea tatau ia, the side of Adam. Ko e meʻa pē, ko e hui ʻe taha, meʻa pē ni, ʻikai ko e vaeua ʻo ʻAtama. Ko ia meʻa ʻoku fai mo ki ai, ko e ʻuhinga, ko e meʻa ʻa hake. ʻA hake ia, sotu ia. ʻOku na tatau. ʻA e hui ia. Ko e hui ia, ko e hui. Ko e kakano ē, ko e kakano. Kia tō ai foʻi lea ko e fefine. ʻE ui koe ko taʻahine, sai taʻahine. Pe ʻe ui koe ko fefine, ʻoku ʻi ai e ngaahi other translation ʻoku pehē, you are the woman. ʻA ia ko e fakatonga ia, ko e fakatonga. Ko e fefine. Pea ko e tānaki mai, koeʻuhi naʻe toʻo koe mei ai. ʻA e lea lea ki. ʻA e ʻi ai ʻa e ua he taha pē, mo e ua ʻoku taha pē. Naʻa ʻatu ia kia ʻĀtama, ʻoku ʻilo ʻe he fineʻeiki, ko e tau haʻa kātoa pē mei ʻĀtama. Sio ʻa e fanongo, toʻo meʻa ko ē, ʻoku relate ki he meʻa moʻoni, ka te ʻilo, ʻoku ʻilo Tohi Tapu kakai. Tau ʻalu pē, ʻo mate pē ki he tangataʻeiki pē. Ka ko e tangataʻeiki ko ia, naʻe ʻi ai e fefine ʻi loto ʻiate ia. Ko e meʻa ia ʻoku ne fakamamafaʻi koe, ʻa e taha pē. Neongo ʻoku moua, ka ʻoku ke ʻilo atu ʻe Paula. Kae ʻale pē haʻo hanga ʻo haha ʻo tafaʻaki koe. Ko e ʻita ia ʻoku fai pē. ʻOua naʻa ke teitei ala ki ho hoa. Ka ko e tangata ia ʻe ala fanongo. Ko ʻene siʻi kakai holo pē. Yes, my Excellency. Naʻa ku lahi ko e ngaahi fakahino hino. Ko e tuʻu mai e fineʻeiki ʻo tā. Pea tā, pea hā. Kae siʻi katakata pē. ʻOku ʻikai tangata ia. ʻOua naʻa ke hanga ʻo tongi fakatatau ko e fefine. ʻOku ʻave ia ki kau lau ki ai ko e siʻi Supameni, siʻi ʻOpimeni. Ko e ke fā, vata ke nā lolo, ka mutu mai. Ko ʻĀtama, naʻe taʻane ia mo e taʻahine. Ka ko e taimi ko ē naʻe aʻu ai kia ʻIvi, ko ʻene fakaʻofa ia. Haʻu foki ʻa Tēvolo, ʻa Pepa. Ke fakahohaʻa kau fineʻeiki he ko moutolu naʻe tomuʻa tō. Pau pē moʻoni pē ʻa ʻIvi ia. He ko e fakamatala ia, ko ʻĀtama naʻa ne fakahingoa ke ke ngata koe. ʻE tonu ke tala kia ʻIvi, manatuʻi ko ngata koe ko e fua. Haʻu e fuʻu ngata ia, ʻo hohaʻa atu pē, taʻahine. Haʻu e taha pē ni kau ʻāngelo. ʻIo ki kai ia. So, there is some reason to believe ko ʻĀtama naʻa ne fai fakahingoa. Ke ke ngata ia. Haʻu e taʻahine toʻo ʻa hono loto. Pea te u. Siʻi. ʻOfa atu ʻo mātuʻa. Ke u lahi moʻoni ko e kalo Tonga. Ko e teu. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ko e teuʻi māmani ko e tangata. Ko e taimi pē ko ē, male ia ke nima mata ke tatau, ke tatau. Ko ʻene ʻalu ia ʻo ʻIvi. Ka mau leo, Tangataʻeiki, ko e ʻalu ke kai ai he ʻakau naʻa ku tapu. Ko e fine motuʻa naʻa ke ʻomai, pea ke fine motuʻa. Ko e hā e meʻa naʻa ke maumau ki ai? ʻAi ko e ngata. Naʻa ke tō koe. Pea toki tō mai ʻi he foʻi ʻaho fakamaau, ʻa e hū mai ʻa e meesi mo e kelesi. Ko e ʻaho fakamaau ʻe hū mai ʻa e meesi mo e kelesi. Ko hono ua, te u tuku ai tāpea. Toki faingataʻaʻia e taʻahine he lahi ʻene mamahi, mo ʻene ngaahi holi ʻe fakaongoongo pē ki he husepāniti. Ka ko e vā ko ē ʻoʻona mo e fili ʻe tuku ai ʻa e tāpea. ʻOku mahino naʻa na pone. Ko e hoko mai ko e taimi ni, ʻoku ʻikai ke na toe fie sai. Ko e fai ia ʻa e ʻOtua. Te ne hanga ʻe ia hono hako, ʻo laiki hono foʻi ʻulu, ka te ne fakavolu hono mulivaʻe. Pea tō ai, lolotonga e tautea, kuo tō mai e meesi mo e fai meesi. ʻEne laiki e ʻulu ʻo e ngata. Tau hoko mai ki he taʻane, ʻa e Lame. Ko e taʻane ʻa e Lame. Ko e ui ia ʻo Sīsū Kalaisi. Kapau pē te tau sio siʻi pē. Loloto mai. Ko Kolose, vahe 2 veesi 15. Lau kia Sīsū, ko e tatau tofu pē ʻo e ʻOtua taʻehā. Hepelū, ko e malama ʻo hono nāunau, ko e tatau ʻaupito. ʻo ʻEne ʻAfio, ko Sīsū ia, ko ʻĀtama ē, naʻe toʻo ia mei he efu, Sīsū taha ʻona. Pea ko ia, ʻa e fekau leva. ʻAlu ange ʻo kumi hao, ʻo tāpo. Ka ko ʻene kumi, makaika maika, Pētelihema, ʻai ʻa e kai ʻo e manu. Vakai kia ʻAisea 53, naʻe tuʻusi mei he fonua ʻo e moʻui. Kuo tautea ʻe he ʻOtua, ʻi hono ngaahi tā, ko ia kumi ʻaki hono uaifi. Ko koe mo au. Ko ia, ngaahi uaifi, fakavaivaiʻi kimoutolu ki homou husepāniti. Hangē ko e siasi ki honau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻofa mai ʻa e mātuʻa, ʻo ʻofa ʻi homou ngaahi uaifi. ʻO hangē ko e liʻaki moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Ka tau moʻui ai. Ka pehē mai leva ʻe he tohi Fakahā kia Sione, monūʻia ʻa ia ʻoku ui ki he kātoanga ʻa e Lame, ko e kakai tui kotoa. He ʻoku tau sio ʻi he mali ʻaneafi. Sio he mali ʻaneafi. ʻOku sio he tukuange. Ko e talu hoʻomo tupu hake, naʻa ke ʻolunga pē ʻa e fata. ʻAlu hifo ai ki he kali fanafana, ki he kali loa, ʻo teu pē ʻi ha ʻaho ʻo teu e kātoanga, hangē ko e kātoanga meʻa ko ia, faʻa kotoa. Tuʻu koe, tuʻu ange koe. Ko e lau hā fua he. Lau nima, ko e fanga paolo. Ko e tukuange ia, ko e pehē ke tukuange fakalelei naʻe takai mo takai so. Te ʻalu pē ʻo kiʻi kou takai holo pē ʻalu ai pē ia. Sio ko hoʻomo faifekau, ha. ʻOku sio ko hoʻomo faifekau. Ko e hā ʻa e lēsoni ʻoku tuʻu maʻu? Tala kātoanga ʻa e ʻOtua ia, ko e pako ia ʻe nofo māmani. Ka ko e sio kia Sīsū Kalaisi, ʻoku tau sio ai ki he moʻui taʻengata. ʻOku tau tuʻa. Moemoe tama, ko e ʻOtua. Mahuʻinga hono ʻīmisi, palaki. Te ke tala loto. Akonaki ʻe taha. ʻOua naʻa pehē ʻe ha foʻi meʻa ʻe taha he māmani, māvae ia ʻo Sīsū. Naʻe hoko mai ʻiate ia e meʻa kotoa pē, pea ko e moʻui naʻe ʻiate ia. Pea ko e moʻui ʻa e tangata ko e fakamaʻamaʻa. ʻOua ʻai ke fakamaʻamaʻa ia. Ko e tau ka kamano ia pē. ʻOku ʻikai ke u maʻu ta no. Mālō e ngāue. Naʻa mau kei, naʻe ko fono. Pea kau fakalāngilangi. Naʻa mau aʻu atu hono taʻu fakaʻosi. Pea mau kei sio atu. Pea mai tangata ia. Fono mai. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻilo pē pea mātuʻa. Ko e haʻu pē hē, ʻo ʻalu atu hē, he kaveinga ʻa e siasi. Ko ʻĀtama mo ʻIvi. Foki pē ki he kelekele. He naʻa ke haʻu. Ka ko Sīsū mo e siasi ʻa e foʻi mohe ʻaho ʻe tolu. Tolu. Heʻikai lavaʻi koe ʻe he matapā mate ko pē. Ko e tangata ia ko e tuʻa kasi. Tau mo lotu muʻa. Ni mālō, tuʻa manava, ke ʻilo ʻOtua, ko e falala. Tonga mea. ʻIo, ko ʻosi eni, ko e fai kātoa ʻa e tala. ʻOti ko e kakai lōloa. He ʻoku fiemaʻu ke mau ki mali, ke mau fakakosi. Ko ena te mo maha misinale. Mālō e ngāue, mālō e ngāue. ʻIo, maʻalahi. ʻA e anga ʻo e tauhi. Ko e taupau ʻa e fakahinohino fakatoputapu. Fatu ʻa e fāmili. Pea lave ai e kau masiva. Ko e mita lōloa, 8, 3, 8 mita lōloa. Ko eni ha misiteli naʻe fai ʻi he ngoue ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi, nofo Paradise pē. 8, 3, 8 mita lōloa. ʻAtu hiva, ko eni ha misiteli naʻe fai ʻi he ngoue ʻa ʻĀtama, ʻIvi, nofo Paradise pē. Naʻe fai ʻe he Tamai ke ʻilo ʻe he tangata anga nofo mali hono fakaʻofoʻofa. Nofo feʻofoʻofani, nofo ki he ʻOtua, ke maʻu e tāpuaki ke aʻu he ngataʻanga. Ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo mo e ngaahi tāpuaki ki he siʻi ongo mali foʻou pea mo e siasi, mo kimautolu kotoa pē ʻo nahili, fai ki he taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻIo, ʻe ʻatā pē ʻa e mali ia. Mahino pē mo muʻa, mau fai ʻaki mautolu meʻa ko eni. Mahalo naʻa meimei ha tō pē. ʻIo. Pē, ko ta fau mo e fāmili, ʻa e kani mo pē. Sētuata, kau ako nofu, kau mai kau malanga. ʻAlo ʻaupito e ngaahi fakafeʻungaʻekina kehekehe, kau feʻiloaki mo e kau lava ke tā pē mo laka. ʻI he ʻofa ʻa e ʻOtua, mālō ʻaupito e kau kātoanga maheni pē, meʻa pē, ʻa e hiva. ʻA e loto ke hangamālie, fiemālie pē, kae ʻoua leva ke lava ʻo ikuna ʻetau lotu. Mālō ʻaupito. meʻa kotoa ʻi hoku loto. ʻA e sai pē, fiefia ke lea ʻaki ʻa e hā ʻa e loto. Fakamolemole ʻEiki ke fai fakamolemole. Fakamolemole ʻEiki, ʻa e maama. ʻE angahala au ka kuo fakatonuhia ʻaki au ʻe Kalaisi hono taʻataʻa. Ke maʻu ʻeku tui, ke u kau ki he kakai kuo fō honau ngaahi kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻE ʻi ai hoku loto ʻi heʻene ngāue. Fakamoʻoni ko e vaivai ka fakavaivai. ʻIo. Ko ʻeku ʻamanaki ki he kolo ʻo e moʻui, ʻe tapaua ʻeku moʻui ki he piki ʻene lotu. Mālō. Mālō ʻa e sino ki heʻeku, ke u laumālie, kau ʻi he ʻaloki ʻo e Tamai. ʻIo. Ko e ʻaloki. ʻIo, ko e lotu. Mahino pē ʻa ʻAlo. ʻIo. Fakamoʻoni ʻa e tangata fakaʻaho kia Sihova. ʻE ʻamanaki pē ʻa Sihova. Mālō. Ko e pononga fai māmātō. Ko e tō ni ʻa mate. Ko e sino ke pau loto ko ta. Ke ko e loto ko e. Ke anga ʻo loto ngā ʻEiki. Ko e nā mo ko ka nā nā. Mālō. Ke o ia. Ke foaki mai ʻa e meʻaʻofa. Ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua ki mui ai. Ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua ki mui ai. Ke anga ʻo loto ngā ʻEiki. Ko e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e loto ia kia koe ko. ʻO teuʻi ʻeku moʻui vaivai. ʻO e tuʻo mai ki ai ʻa e Tamai Fakalangi. Ke ka pehē, ke ʻamanaki lelei. Maʻu ʻa e fai kula, ko e kela. Mālō. ʻE ko ia ʻoku loto ʻi he ʻaho mo e pō, ʻo lotu ki he ʻOtua mo kole ke ne huhuʻi e ngaahi meʻa ʻoku fakamamafa. ʻO ʻomai ʻene pule ke ta fakatonuhia maʻa e laumālie. Ke ko e anga ʻoku teu ki he ʻOtua, he loto e ngāue ʻa e ʻEiki. Ngāue ʻa e ʻEiki. Ke fili mo ʻosi ʻa e ngāue mo e lotu kuo fai. ʻE ngāue ki he puleʻanga kuo talaʻofa mai. ʻO pehē anga hoku loto. Moʻoni, moʻoni. ʻO loto, ke sino ko e, sino ko e vaivai. ʻO tā, ʻo tonga vaivai. Ko e haʻu pē ʻo moʻui ko e fakamoʻui. Haʻu ai hoku loto he lotu. ʻE he hoku laumālie. Haʻu e talaʻofa. ʻE haʻu loto, loto ai. ʻIo. Thank you. Ka ʻikai ha meʻa ia ke hele ai ʻa e fakakaukau ke tōnunga ʻi ha konga pē Pilikia. Pea mo e tauhi ʻa e Mālō ʻaupito ʻa e kātoa. ʻE lava ʻa e ngāue. ʻIkai ke taʻofi ia he taimi ʻoku ʻi ai ʻoku meʻa he ʻIkai pē ko e fakamolemole ia. ʻOku pē, naʻe pē ʻatā mai ʻa e tangataʻeiki Falaite. Ko e talaange kau ko e kātoa ki Taile. ʻO ka lava ai he māhina taha. Ko e sekelitali. Ko e ngaahi faingataʻa. Ka ko e ngaahi Ka tau fai ʻaki ia. Tau tui ke maʻu ai. Mālō. Ono taha taha tau vale. Tala ono mo e valu, ʻe? Ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ʻio ʻofa ai kau mei lika ʻoto. Ko hoku vai fufulu, ʻe lukuna kolo. Ko ho taʻataʻa nofoʻanga ʻe ʻofa. Hanga kina ko e vai fufulu ē. ʻE kau hala mau laumālie. ʻE au hopo ʻi he tui he moana loloto, mālōlō ai nofo ki hoʻo ʻAfio. Fiefia he ʻapi, nofo ai mo e Tamai. kakai tāpuaki, ʻiate kimautolu mo e siasi, ʻo naʻa hili mai ki he taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. ʻIo.